loalomw en Sises. Kalahngan maing Koht Lapalap, sapwellimomwi koasoandi en kaudok me sansalehr, pweida nan peneinei. Wehwe mwahu, Koht, ong sapwellimomwi kalahngan lap koarusie, oh mehlel sampah pwukat. Kasalepen limpoak, komour, mahk lapalap sang komwi ong sapwellimomwi aramas akan. Iet kiht koarusie patehng sapwellimomwi peneinei wet, iang kokowi kataman limpoak, kaperen, keieu ketikihong. Komw ketin ket nan kupwur kan koaros, mehlel kawehwe mwahu kalahngan. Pwe ih kalahngan kiht koarusie sen kak mourla oh pil kak iang sohsohki sapwellime ehu, pwehki kisakis lap, kaiahn kan me ketin songosong, kin ehupwuieng seri kan, a ehu rahn wehwe mwahu ong sapwellime kisakis kesempwal. Kalahngan maing. Program sang mwomwen me pahn patohla, e pil peki maing Sahmo, kin kaweid, pere sang kawehwe kan. Oh kaloale katehlapa sapwellimomwi limpoak oh kupwur en ehupene wet pahn kupwurki nan peneinei. Kalahngan maing Sahmo, met sapwellimomwi ladu sohwar oh iandier kupwur kan koaros, koasoakoasoia pahn rong, sakanakan komwi, kapen, sawas, kapai. Samat me ketiket nan mwohn, mwein, Ih ansou mwahu en pereperen, sohte me kitail anahne kasalehda nan kahlek. Those who are really good in dancing, it is time for you to dance. And for those who like to do singing, singing, skit. Yeah, skit. I think we have a dancer who wants to. Waiting for the present. Okay. They want to open present. Yeah. Kalahngan. So now it's time for Santa Claus to come and announce what we will be doing with the presents. Okay? Is coming to town. Oh, you better watch out. You better not cry. You better not shout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He knows when you are sitting. He knows when you are playing. He knows when you've been bad or good. So be good for goodness sake. Oh, you better watch out. You better not shout. You better not cry. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Okay, keep singing because Santa Claus cannot hear you. Sing louder. Okay. You guys know any song? Jingle Bell? You guys want to sing Jingle Bell before you get your present? Yes! All right. Boys and girls, we're gonna sing Jingle Bell. And then you're gonna play the guitar for us, okay? One, two, three, sing. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey! Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Yeah, that's a mean one. Be nice. Okay, our Santa Claus is here. So Santa Claus will announce how can you get your present? There's Santa. There's Santa over there. Santa bad. Oh. That's right. That's Santa. Everybody, can I have everybody Okay, Santa Claus pahn anahne sawas. Ina, mwakid, mwendi. Wei, na, owi maien, kowei, ma. Iang. I see space over there. You cannot pass over here, okay? This is the line. This is the line. Can you see the line? Okay, I'm gonna make a line. Down, down. If you pass this line, no more present for you. Uh-oh. Uh-oh. Huh? Uh-oh. By you guys, I will be way down. Hey, come here, come here. Move down, down. Come here. Down. August, August, August. One person. No, son, you have to be orderly. See the line over here, son. Can you see the line over here? You're so quiet. Now, are we almost ready? Almost ready, almost ready. Sammy, you're not ready. Go sit down. I know I'm not getting it. Oh, no more present for Sammy. Sammy, oh! Sammy, come. That's the first Santa. Santa's her father. Huh? Are we almost ready? I made her walk. Hi. Go sit down, Jokobed. And, hey Siri. Look at your mom. Look at your mom. I'm gonna play music. We have a Siri. Are we listening? Who's listening? Come, come. Who's listening? Raise up your hands. Who's not listening? Nobody's listening. Oh, is it recording? Oh, only Janai. What? Only Janai is not listening. Janai, are you listening? Demi is not listening. She's facing the wrong way. Hey, don't take him off. He's gonna. Okay, we have only one rule. Listen, listen for the rule. Okay? And if you don't dance, you don't get a kick. What? I was born for dancing. Oh, wow. Okay, okay. Now we have a competition here. We'll be having a competition. Hey, no! What's our rule? No dance, no gifts. So, say it again, say it again. You have to dance to get presents. Okay, dance to get present. Yeah? If you don't dance, then. Jenna, you ready? No presents. Ready to dance? No presents. Okay. If you don't dance, then you don't get presents. Are you ready? Dance from there over here, okay? Are you ready? Say, "I'm ready." Yeah! Yeah! And louder. Are you ready? Yeah! Whoa. Say, "I'm ready." Dang, that's real. Say, "I'm ready." Are you I'm ready! Ready or not, here I come. Ooh, okay. Merry Christmas to Son. Wait, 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 Son, wait, Son. You have to dance. Are you ready to dance? I wanted to dance to hip hop. Are you ready? Stand up. Get ready. Oh, oh, dance, dance. Dance, dance. Faster, faster. Merry Christmas to Jenna. The first Noel.